Loron di'ak, ha'u Sabina Sansa iha Notísia Timor, ita hahú notísia primeiru. Diretora Ezekutiva Fokupers, Maria Fátima Pereira Guterres, informa kazu violénsia doméstika no violénsia abandona bazeia ba jéneru, husi fulan Janeiru to'o Maiu tinan ne'e atinje númeru 59. Diretora Ezekutiva Fokupers Maria Fátima Pereira Guterres hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira semana ne'e. Kazu sira ne'ebé durante Fokupers iha, husi tinan 2020, ita konsege rejista kazu 300 e tal, depois mai iha 2020, 2021, ita mós konsege rejista kazu 2000 e tal. No agora ba tinan ida-ne'e nian, tanba ita fulan Janeiru to'o Maiu, ne'e ha'u seidauk ne'e, maibé Janeiru to'o Maiu, ita iha kazu 25 anos, ita kazu sira ne'ebé iha, dala ruma mós kontinua lori ba iha prosesu legál. Iha momentu ida-ne'e, desde Fokupers iha uma mahon, kazu sira ne'ebé númeru boot liu, husi kazu violénsia bazeia ba jéneru, kazu violénsia bazeia ba jéneru, inklui violénsia doméstika, insestu, violénsia seksuál, sira-ne'e. Númeru kazu ne'ebé boot liu mak violénsia doméstika, depois, tuir ida-ne'e mak kazu abandona, i hafoin kazu abandona, mak iha kazu violénsia seksuál, kazu insestu, kazu sira-sira. Prezensa Fokupers iha Palásiu Prezidensiál atu atualiza informasaun ba Prezidente Repúblika, no konvida mós Xefe Estadu hodi partisipa iha aniversáriu Fokupers ne'ebé sei monu iha loron 7 fulan Jullu tinan ne'e. Tuir informasaun, selebrasaun loron espesiál Fokupers ne'e sei muda ba loron 8 fulan Jullu ne'e. Fokupers ho inisiativa sei realiza atividade marsa atu hasa'e ema nia konsiénsia kona-ba hapara violénsia doméstika. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste realiza enkontru avaliasaun ba parseria TLPDP iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili. Enkontru avaliasaun entre Polísia Nasionál Timor-Leste ho parseria TLPDP, tersa-feira, loron 28 fulan Juñu tinan ne'e, lidera husi Komandante Jerál PNTL Komisáriu Polísia Faustino da Costa, foka liu ba kooperasaun entre Governu Austrália liuhusi parseria TLPDP ho PNTL. Durante enkontru, parseria TLPDP aprezenta programa kona-ba operasaun, formasaun, lojístika ho subprograma 14. Ho objetivu atu mantein nafatin kooperasaun entre PNTL no TLPDP to'o tinan 2027. Xefe Administrasaun Planeamentu PNTL, Superintendente Calisto Gonzaga, hafoin enkontru informa, dala barak parseria TLPDP apoia formasaun, kursu investigasaun, tránzitu, polísia komunitária, apoiu espesialidade balun no infraestrutura. Dala barak sira apoiu ba formasaun, sira-nia reprezentante mós iha sentru formasaun hela, ba kursu investigasaun, ba tránzitu, polísia komunitária, espesialidade balun mós sira fó apoiu, to'o ba infraestrutura, infraestrutura ita-boot sira haree sira fó apoiu ita ba postu ambulante iha fronteira, ohin mós ita toka hela, oinsá mak atu apoiu ba unidade marítima ninia kuartél ne'ebé mak, maibé foin mak ita aprezenta hela, i sira tau mós iha sira-nia programa. Parseria TLPDP mós tau ona iha sira-nia planu kona-ba konstrusaun kuartél Unidade Polísia Marítima, ne'ebé teknikamente sei iha tan diskusaun kle'an hodi define programa sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Konstrusaun edifísiu foun ba Polísia Nasionál Timor-Leste provizóriu paradu, tanba problema rai ne'e kle'an, ne'ebé ladauk lori todan husi tonelada kuaze 200. Xefe Administrasaun Planeamentu PNTL, Superintendente Calisto Gonzaga informa asuntu ne'e hafoin partisipa enkontru entre Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ho parseria TLPDP iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili, tersa-feira semana ne'e. Bom, kuartél ne'e, nia konstrusaun ita sei para duni, tanba problema rai. Rai ne'e ninia kle'an ne'e maka labele lori todan husi todan ida ne'ebé mak iha leten. Tanba todan iha leten ne'e andár lima. Ninia por volta nia todan ne'e 200 e tal toneladas. Entaun nia labele lori ain ida-ne'e mak iha rai okos. Tanba rai ida-ne'e ne'e rai tahu. Hahú husi planeamentu ne'e iha 18 metros. Mas 18 metros ne'e atu konstrusaun hahú nia labele lori todan ida andár lima ninia todan. Ne'e maka sei paradu hela, i konstrusaun ita sei para, i agora iha ona faze ikus ona, Konsellu Ministru aprova ona orsamentu balu ne'ebé maka hanesan adisionál. Agora hein katak ajénsia Ministru do Interiór ho kontratór sira diskusaun hela, para depois tempu badak sei bele deside para atu bele fó orden servisu. Nia reforsa tan kona-ba komunidade sira ne'ebé hela iha área Caicoli, fora husi área konstrusaun, la iha ligasaun ho konstrusaun. Ita-nia komunidade ne'ebé maka iha área liur ne'e, nia la iha ligasaun iha laran, tanba konstrusaun ne'e iha laran. Agora, iha parte liur ne'ebá ne'e só tanba sira iha fatin ne'ebé maka iha oin. Ita presiza loke mós espasu iha oin. Tanba ne'e mak nia ligasaun ne'e ho Terras Propriedade, ho Ministériu Justisa. Tanba foin lalais tribunál fó sira katak sira iha direitu, ne'e maka ita sei halo hela rekursu, oinsá maka atu bele haree mós sira-nia direitu balu, karik direitu sira-ne'e Estadu rekoñese hanesan iha diploma rai iha ka lae, iha boletin ruma iha ka lae, iha kumprimentu hanesan obrigatóriu sira iha pasadu sira selu ka lae, ha'u hanoin ida-ne'e mós medida hotu para atu haree ne'e mak ita sei hein hela. Maski nune'e, konstrusaun edifísiu PNTL sei kontinua fali iha tempu badak. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário, hateten, oitavu governu iha kompromisu atu haree ema mak konseitu ba dezenvolvimentu. Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário, hato'o lia hirak ne'e liuhusi nia diskursu iha enkontru kona-ba inisiativa Spotlight iha Salaun Novo Turismo, tersa-feira, loron 28 fulan Juñu tinan ne'e. Oitavu governu iha kompromisu boot ida katak ema mak sentru ba dezenvolvimentu. Entaun ita lakohi atu ema, liuliu feto, ho maluk defisiénsia sira, ho mós maluk LGBT sira atu iha kotuk. Sira sai komponente ida atu ita bele tau forsa hamutuk atu bele elimina violénsia ne'ebé maka ita-nia nasaun hasoru. I ita mós agradese wa'in ba Embaixadór União Europeia, ne'ebé mak fó tulun ba iha ajénsia internasionál sira mós NGO nasionál sira, atu bele hala'o ka tulun feto maluk sira no labarik feto sira, no mós portadór defisiénsia sira, no mós maluk komunidade LGBT sira, ne'ebé mak durante ne'e hetan violénsia oioin. Governante ne'e mós dehan, violasaun doméstika buras tebes no númeru ne'ebé aas iha Timor-Leste, domina husi kazu violénsia doméstika no violasaun seksuál. Ema hotu hatene bainhira inisiativa Spotlight implementa sira-nia programa, Timor-Leste mós afeta kedas moras mundiál COVID-19. Aleinde ne'e, iha loron 4 fulan Abríl tinan 2020, Timor-Leste mós hasoru kedas inundasaun. Governante ne'e husu tau esforsu hamutuk atu elimina nafatin violénsia ne'ebé mak feto no labarik feto sira hasoru, no mós defisiénsia sira hasoru. Partisipa iha enkontru ne'e mak reprezentante UNDP, UNICEF, ILO no diretór jerál husi ministériu sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, hala'o enkontru ho bilaterál no Governu New Zealand atu hametin relasaun bilaterál no kooperasaun rejionál multilaterál. Enkontru ne'e hala'o iha Salaun Nobre MNEK Pantai Kelapa, Dili, tersa-feira, loron 28 fulan Juñu tinan 2022. Hafoin enkontru, Diretór Jerál ba Asuntu Bilaterál, Domingos Sávio, hateten, reuniaun konsultasaun nivel altu entre Timor-Leste no New Zealand ba dala tolu ne'e hanesan kontinuasaun husi enkontru tinan 2018. New Zealand hanesan Timor-Leste nia belun boot ida dezde kedas situasaun difisil iha tinan 1990 liubá. Ita-nia belun boot ida, ita-nia rejiaun. I ita-nia parseiru mós iha ita-nia dezenvolvimentu, hanesan ita-boot sira hatete. New Zealand ajuda ita-nia dezenvolvimentu barak, ita-nia rai, i diskusaun ida-ne'e para atu hametin i kontinua kooperasaun ba. Entretantu, Manager Global Development and Scholarship Division, Joana Kemkers dehan, iha reuniaun konsultasaun nivel altu ho Timor-Leste, foka liu ba relasaun polítika ekonomia dezenvolvimentu ne'ebé mak apoiu ba Timor-Leste. It's a great pleasure for me to be here in Dili today, my first visit to Timor-Leste, and to be here for the high-level consultations between New Zealand and Timor-Leste. We are covering the whole breadth of our relationship in our discussions today. We're talking about our political relationship, our economic relationship, our development and cooperation relationship, and how we work together in the region and in the world beyond. Ida-ne'e hanesan oportunidade uluk ba ha'u, iha oportunidade ida-ne'e, ami halo konsultasaun nivel altu ho Timor-Leste. Liuliu ba relasaun polítika, relasaun ekonómika, apoiu dezenvolvimentu ba iha Timor-Leste. Apoiu sira ne'ebé mak atu fó ba Timor-Leste mak diversifikasaun ekonómiku, sei fó ba kafé, peska no produtu sira seluk, ho investimentu osan New Zealand kuaze millaun 38. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl no Auditoria Sosiál, SESCA, sei kontinua ho Asosiasaun Turizmu Timor-Leste, hodi promove di'ak liután turizmu relijiozu iha Timor-Leste. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu SASCA, Edwin Noronha, liuhusi serimónia entrega sertifikadu apresiasaun ba manán-na'in embaixadór no embaixadora turizmu Timor-Leste ba tinan 2022 to'o tinan 2023, iha Hotel Timor Dili, tersa-feira semana ne'e. La'ós duni iha tempu lubuk ida, gabinete ne'e servisu hamutuk ho Turizmu Timor-Leste, ba servisu deskobrimentus ba sítius lubuk ida iha Timor laran tomak. Inklui mós reforsa ba servisu institusionál iha asosiasaun. Daudaun ne'e mós ami iha diskusaun lubuk ida ho diretór ezekutivu, ho diretór ezekutivu rasik lori ona dadus lubuk ida pertense iha gabinete apoiu sosiedade sivíl, agora transforma ona ajénsia servisu apoiu sosiedade sivíl i auditoria sosiál. Dadus sira-ne'e sai hanesan dadus sira ke importánsia tebetebes ba servisu entre parte rua. Governu rasik mós tinan-tinan tau nia prioridades ba asuntus turizmu iha Timor laran tomak. Liuhusi Gabinete Eselénsia Vise-Ministra nian rasik, ita tinan-tinan halo hela reabilitasaun no konstrusaun ba turizmu komunitáriu iha Timor laran tomak. Kada tinan kontinua halo reabilitasaun konstrusaun ba turizmu Timor-Leste no identifika ona fatin turizmu Ariana iha Venilale, Uatulari, Ataúro no Lospalos. Diretór USAID Mission, Gemma Semunegus, turizmu hanesan oportunidade di'ak atu diversifika ekonomia, hodi hamosu ekonomia, hodi fó benefísiu ba setór privadu ba empregadór sira. Hanesan ami mensiona fó daudaun katak turizmu hanesan oportunidade ida Timor nian, nune'e atu diversifika ekonomia i hamosu ekonomia no benefísiu ba iha setór privadu, ba ita-nia empreendedór sira no lokál komunidade sira. Hanesan dezafiu ida atu promove turizmu, la interese ou mai husi nasaun ne'ebé, ida-ne'e atu rekoñese katak ita iha nasaun ida-ne'e, saida mak ita bele kontribui husi rekursu ita iha, no mós saida ita bele fahe ho komunidade internasionál sira no vizitante lokál sira. Governu liuhusi USAID Turizmu Timor-Leste komete atu asiste ba Perfeitu Timor-Leste liuhusi pilár importante lima, kompostu husi prioridade, prosperidade, protesaun, povu no parseiru. Reportajen Imelda Fátima, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Ajénsia Internasionál ba Dezenvolvimentu Estadus Unidus Amérika, USAID, ofisialmente entrega programa turizmu ba ema hotu ba Asosiasaun Turizmu Relijiozu Timor-Leste. Serimónia entrega programa Turizmu ba Ema Hotu, TBE, no programa Embaixadór Turizmu tinan 2022 to'o tinan 2023, hala'o segunda-feira semana ne'e, iha Hotel Timor, Colmera, Dili. Programa TBE ne'e entrega husi Diretór UZ Mission Tourism for All Project, Gemma Semu Negus, ba reprezentante Asosiasaun Turizmu Relijiozu Timor-Leste, ATRTL, Padre Ângelo Salsinha. Prezidente ATRTL, Padre Ângelo Salsinha, timoroan no parseiru sira hadi'a turizmu no hanorin timoroan ida-idak sai embaixadór ba turizmu iha nasaun. Ida-ne'e la ikus liu ona hanesan ohin Diretór Ezekutivu dehan, mai hamutuk liután turizmu ba ema hotu, sosiedade sivíl, ministériu, komponente sira seluk, mai ita hamutuk atu hanorin timoroan ida-idak sai embaixadór ba nia nasaun. Tanba ne'e maka se ema hotu-hotu, timoroan hotu-hotu hanesan sira na'in-hira be ko'alia kona-ba sira-nia beleza, sira-nia rikusoin, ita-nia rikusoin, ita-nia tasi, ita-nia beleza naturál, istória, relijiaun, kultura, identidade. Se ita hotu-hotu sai embaixadór ba buat ida-ne'e, timoroan ida-idak ki'ik ka boot, la haree ba ema hotu-hotu, la haree ba relijiaun ida-ne'e, kultura ida-ne'e, kultura ida-ne'ebá. Se ema ida-idak bele kontente ona ho nia an, nia bele sai embaixadór ba ninia nasaun, ba ninia família, no nia munisípiu rasik. Iha fatin hanesan, Vise-Ministra Turizmu Komunitária Inácia Teixeira hateten, governu iha kompromisu rezolve turizmu Timor-Leste. Fatin istóriku ba relijiaun mós sai objetu turizmu relijiozu ou potensiál ba turista sira atu vizita. Nune'e presiza unidade iha servisu dezenvolve área turizmu nasionál, hodi sai mós fatin turizmu internasionál. Bainhira ita ko'alia kona-ba turizmu, kada vez ema dehan fasil atu implementa. Sira hanoin katak barak rona katak turizmu ne'e bele emprega ema, turizmu ne'e bele fó reseitas. Maibé bainhira ami ne'e implementa o programa ne'e, sente katak la fasil ida. Tanba iha buat lubun ida ne'ebé mak tenke hadi'a internamente, esternamente, bainhira ita dezenvolve turizmu. Governu, liuhusi Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, liuhusi Diresaun Jerál Turizmu, mós ami-nia gabinete hasoru buat lubun barak ida ne'ebé tenke hadi'a bainhira ita rezolve, bainhira dezenvolve turizmu iha Timor-Leste. Molok remata serimónia ne'e, fahe mós sertifikadu apresiasaun ba kompetitór na'in 10. Husi kompetitór na'in 10 ne'e, Gerson João Ximenes no Elisa Joana Gusmão eleitu nu'udar embaixadór no embaixadora turizmu ba ema hotu tinan 2022 to'o tinan 2023. Reportajen Sabina Sansa, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin, ha'u Sabina Sansa, hasees an husi ekraun Televizaun Timor Post. Adeus.